Nyob zoo, hnub no wb pais ua qhob noom pem tsev kawm ntawv los nawb. Ntuj los nag loj tiag tiag li lauj. Tsis paub hais tias txoj kev ntawm no mas yeej mus tsis tau li nawb. Oh my god, ib yam hais tias ntuj los nag loj tiag tiag li. Wb tuaj mus ua cov qhob noom no los nawb, los txog ntawm kev mas ntuj los nag loj tiag tiag, wb yeej los tsis tau li, tab sis mas wb tus tos tus nag wb mam li los xwb, mas dej loj heev li nawb. Kuv yuav coj nej mus saib qhov dej, kuv coj nej mus saib qhov dej, dej kub dej npau, ib qho dej. Lawv hais tias txoj kev no nyab qhov no hauv tob heev os. Kuv mam coj nej mus saib qhov dej lawv xws li lawv hais tias ntaus yim yom, mas xav maj haib haib tiag ne. Ntaus yim. Ua cas nyob pem ntaus haib txog no tsis ntau lawm. No na, txog no nws xau no rau hauv. Dej loj tiag tiag na, ntuj los nag hauv Vias no mas. Nws ua yim yim li ntawd zoo saib tiag tiag li os, ntaus yim ces zoo no na. Haib tiag tiag, dej loj tiag tiag. Ua tsaug nej sawv daws. Bye bye. Ntuj los nag loj tiag tiag na. No ntuj nyuam qhuav tu nag kiag mas dej ntws si xwb, ntws si loj loj xwb. Los mus tsev nyuaj kawg nkaus li, vim tias ntuj los nag loj loj li dej ntws si xwb, nag kom si. Dej ntws zoo nkauj kawg nkaus li na.